A w naszim studiu je u naš gost Jacek Tila z Zarządu Wejrowścigłe Krizu i prawie będziemy gadać o nowych dogodenkach. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Rozmawiamy o konsultacjach społecznych. Roczny program współpracy powiatu wejherowskiego z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na 2017 rok. Jakie dokumenty są związane właśnie z tą współpracą z organizacjami pozarządowymi? Ten roczny program współpracy powiatu przyjmujemy uchwałą Rady co roku. Jesteśmy tu zobligowani ustawowo. To jest dokument, który w zasadzie rysuje nam ramy współpracy z organizacjami przez cały rok. Tutaj określamy formy współpracy. Tutaj określamy sobie, jakie będą zadania priorytetowe, które będziemy chcieli realizować wspólnie z organizacjami pozarządowymi. Które zadania publiczne organizacje pozarządowe będą dla nas realizować i później te cele, te priorytety, one mają miejsce już w konkursie tak zwanym grantowym, w konkursie dla organizacji pozarządowych, który jest ogłaszany zawsze na przełomie roku i później organizacje mogą aplikować o środki właśnie w tych działach. Ja tylko przypomnę, że to przede wszystkim jest kultura i sport, bo tutaj faktycznie co roku coraz najwięcej organizacji pozarządowych się zgłasza właśnie w tych dziedzinach, ale także jest czy pomoc społeczna, czy promocja zdrowia, wspieranie rodziny, systemu pieczy zastępczej, turystyka, czy organizacja wypoczynku dla młodzieży. No to są główne te priorytetowe zadania publiczne, które są realizowane przez stowarzyszenia i od zeszłego roku, od tego roku w zasadzie, od stycznia tego roku, także nieodpłatna pomoc prawna. Tutaj myślę, że parę słów jeszcze później na ten temat powiemy. I również mogą być realizowane i są realizowane przez organizacje pozarządowe. No i w tym dokumencie, który w tej chwili jest podany konsultacji, który jest opiniowany może być przez każde stowarzyszenie, ale także przez Radę Działalności Pożytku Publicznego, też określamy kwotę, którą chcemy już przeznaczyć w konkursie, która też znajdzie się w uchwale budżetowej. W tym roku i w przyszłym roku chcemy, żeby ta kwota to było nie mniej niż 200 000 złotych. To w tym roku to była rekordowa kwota. Nie chcemy, aby ona się zmniejszała, wręcz przeciwnie, będziemy chcieli nawet może troszeczkę ją zwiększyć, a to ze względu na ilość zadań, które i pomysłów, i dobrych pomysłów, które organizacje pozarządowe chcą realizować, no i ilość stowarzyszeń w powiecie wejherowskim. No właśnie, jakie podmioty mogą się ubiegać o środki z tej puli? No to przede wszystkim stowarzyszenia, które są zarejestrowane w KRS-ie, one już podczas konkursu w grudniu, gdyby zostanie ogłoszone, będą podane wszelkie dokumenty, które należy tutaj wypełnić, które trzeba zgłosić. Te stowarzyszenia, które wcześniej realizowały dla nas zadania i które wywiązały się z tego, które zostały rozliczone, no i które podadzą cel, podadzą nie tylko nazwę zadania, ale w jaki sposób ma być realizowane, w jakim okresie. No to myślę, że tutaj komisja konkursowa, jak i później zarząd powiatu jest tutaj bardzo otwarty i stara się, aby przynajmniej każde stowarzyszenie, które zwraca się do nas, startuje w konkursie z ciekawym pomysłem, aby takie dofinansowanie otrzymało. No nie są to często duże kwoty, ale na przykład są małe stowarzyszenia, które organizują w ciągu roku jedną małą na przykład jakąś imprezę, albo dla jakiejś wąskiej grupy osób prowadzą działalność i które też potrafią zadbać o wkład własny, o środki z innych źródeł, no to myślę, że nawet tutaj 1000 zł czy 2000 zł, no to pozwala zrealizować dane zadanie czy daną imprezę. Szczególnie jeżeli takie stowarzyszenie chce regularnie później to przeprowadzać. Do 10 listopada trwają te konsultacje. W jaki sposób możemy wziąć w nich udział jako organizacja pożytku publicznego bądź organizacja pozarządowa? To znaczy ten program jest zamieszczony w tej chwili na stronie internetowej powiatu, w Biuletynie Informacji Publicznej i tutaj jest umieszczony i także na tablicy ogłoszeń i tutaj drogą mailową czy poprzez kontakt z Wydziałem Kultury i Spraw Społecznych należy tu zgłaszać jakiekolwiek uwagi, jeżeli ktoś tutaj uważa, że nie wiem, może jakieś inne zadanie czy z jakiegoś innego zakresu powinno być realizowane, no to czy co do kwoty na przykład, czy jest za mała, czy za duża, no to
oczywiście mogą tu organizacje się zgłaszać, ale to też jest właśnie zadanie Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego, bo w tej chwili właśnie też trwają konsultacje co do drugiego dokumentu, do projektu uchwały Rady Powiatu Wejherowskiego w sprawie określenia trybu powoływania członków organizacji pracy i działania Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Wejherowie, a także terminu zgłaszania kandydatów na członków tej rady, bo to jest związane również z mijającą kadencją Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego. To była pierwsza kadencja, taka można powiedzieć, która tutaj przecierała szlaki. Polega to na wyłanianiu przedstawicieli z organizacji pozarządowych, ze stowarzyszeń z danej gminy i tutaj ustawa obliguje nas, aby powołać nową Radę Działalności Pożytku Publicznego już tutaj do końca listopada. Powołuje ją zarząd powiatu, ale my określamy drogą uchwały sposób właśnie powoływania tych przedstawicieli. Proponujemy, aby to był jeden przedstawiciel organizacji pozarządowych z jednej gminy. Też tutaj ustawa obliguje nas, aby to byli przedstawiciele od zarządu, wydelegowani przez zarząd powiatu i przez Radę Powiatu. Czyli to jest takie ciało, które łączy w zasadzie i samorząd, i organizacje społeczne. Poprzez wyłanianie przedstawicieli jest w tej chwili po zmianie tej ustawy kadencja będzie trwała 3 lata i jest to ciało o charakterze typowo takim konsultacyjnym, która też właśnie ta Rada konsultuje ten roczny program współpracy z organizacjami pozarządowymi, ale może też przeprowadzać wiele takich inicjatyw, może proponować dla nas, dla powiatu, dla samorządu też jakieś zupełnie nowatorskie działania w przyszłości. Czyli jest to bardziej taka funkcja doradcza niż jakaś związana z kompetencjami czy z mocą decyzyjną? Dokładnie, to jest typowa funkcja doradcza. No jednak tutaj ustawodawca zadbał o to, żeby mimo tego, że mamy w zadaniu własne współpracę ze stowarzyszeniami, z organizacjami pozarządowymi, aby również tu oficjalnie była powołana taka rada z przedstawicieli tych stowarzyszeń, bo no nie ukrywajmy, gdy przeprowadzamy takie konsultacje drogą no też poprzez stronę internetową, czy przez tablicę ogłoszeń, czy w prasie, no indywidualnie stowarzyszenia może nie do końca mają na to czas i ochotę, aby w jakiś sposób tutaj analizować ten dokument, natomiast po to są powoływani i przedstawiciele, aby w razie czego, jeżeli uznają, że coś należy we współpracy z danym samorządem, bo to nie dotyczy tylko oczywiście naszego samorządu, zmienić, to taka rada ma szansę. W tej kadencji było 18 przedstawicieli, 18 liczyła członków Rada Działalności Pożytku Publicznego. W nowej kadencji chcemy, aby one maksymalnie 14 osób. No myślę, że tutaj przede wszystkim trzeba wyłonić osoby, przedstawicieli, którzy będą chcieli tutaj czynnie brać udział w posiedzeniach Rady, a ona się odbywa przynajmniej 2 razy do roku, ale bywało także, że częściej. Na początku naszej rozmowy powiedział pan tutaj o tym, że raczej będzie to tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o pulę środków przeznaczoną dla właśnie takich organizacji, na granty oczywiście, więc chyba możemy tutaj mówić, że ta współpraca i ta aktywność tych organizacji pokazuje się jak najbardziej dobrze w powiecie wejherowskim. Myślę, że nie tylko w powiecie wejherowskim, ale u nas szczególnie jesteśmy tutaj największym powiatem ziemskim, największa ilość mieszkańców, już 209 000. No i co za tym idzie, i skala i problemów i zadań, ale także wzrasta ilość osób, które chcą się aktywnie tutaj udzielać w sferze publicznej. Tworzone są cały czas rejestrowane nowe stowarzyszenia, ale te stowarzyszenia, które już działają od dłuższego czasu, one też uczą się pisać dobre projekty. One też realizują od pewnego czasu dobre projekty od wielu lat. I myślę, że tutaj my nawet nie zdajemy sobie często sprawy, że na przykład wiele takich zadań, wiele imprez organizowanych są, czy współorganizowanych są właśnie przez stowarzyszenia. Mogę tutaj podać przykład, na przykład tego stowarzyszenia Małe Trójmiasto Biega. Osoby, które wcześniej zrzeszały się dobrowolnie poprzez wspólne treningi, chciały się ze sobą spotykać. Natomiast później już miały też ambicje, aby
coś samemu zorganizować, aby też udzielać się charytatywnie. Tutaj za naszą też namową założyły stowarzyszenie i w tym roku na przykład bieg superbohaterów, który był głównie organizowany właśnie przez to stowarzyszenie, ale także przy pomocy właśnie przy wsparciu powiatu wejherowskiego. Został zorganizowany 5 czerwca z dużą ilością uczestników w Parku Miejskim. Drugim takim przykładem jest na przykład Powiatowy Dzień Sportu. No, impreza taka jedna z teraz takich, można powiedzieć, priorytetowych powiatu, ale tutaj inicjatorem, pomysłodawcą i cały czas takim głównym organizatorem jest Stowarzyszenie Proaktywni z Orla, którzy w zeszłym roku do nas się zgłosili i mieli taki pomysł. Także tutaj skala, myślę, że udział organizacji pozarządowych w naszym życiu publicznym, w realizacji zadań jest coraz większy, a też to, o czym wcześniej wspomniałem, bezpłatna pomoc prawna. Tutaj od tego roku realizujemy to zadanie. Zgodnie z ustawą 8 punktów takiej bezpłatnej pomocy prawnej funkcjonuje w powiecie wejherowskim. No i ustawodawca też tutaj tak wymyślił, aby połowa tych punktów była prowadzona przez organizacje pozarządowe, czyli organizacje pozarządowe, które mają akurat tutaj taką kadrę, mają prawników czy osoby, które mogą świadczyć te usługi prawne, zgłaszają się i faktycznie przez ten rok te 4 punkty były tutaj prowadzone i w tym roku stoimy i właśnie w tym momencie też ustalamy na przyszły rok już porozumienia z gminami co do dalszego funkcjonowania tych punktów i też jesteśmy zobligowani ogłosić kolejny konkurs na przyszły rok właśnie dla organizacji pozarządowych. Czyli często nawet nie dostrzegamy, jak wiele te organizacje pozarządowe robią. No i przykłady można mnożyć. Naszym gościem jest Jacek Til z Zarządu Powiatu Wejherowskiego. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.